Iín bóle nazil goijjé de, ze nobiye ze language, ze báca, ze zubanoré hoitó, íbaré e zubanoré asé asmani kitab iín nazil goijjé. Bekkúnor kitaboré Arobi zubanor mazé ki no goré? Nazil no goré. Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamoré íbar zubane, íbare ze hoitó, e zuban loi reda asé. Koum nobi banaiyóre koumor hañsé dóraiyé. Endilla Hozorot Musa alaihissalamoré nizor koumoré ze hotá hoitó íbaré dóraiyé. Endilla Hozorot Isa alaihissalamoré Ibrani zuban loiyóre, endilla Arami zuban buli hoi íbar, e zuban loiyóre, mani íbare ze báca hoitó, ze language use goittó, e language loi asmanottú kitab íba nazil goijjé. Tóile Alaiya, añáráre nazil óiye de íba óilde Kuran Córif. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kuraci hándani Arabottu ki hotá hoitó? Arobi hotá hoitó. Te Saudi Arabot Arobi hotá hoitó. Koum Arobi buzái accíl. Etolla buli añáráre Kuran Córif ki zubane nazil óiye? وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Muazzaz hazirine keram, mere muhtaram buzurg o dusto, duror darazottún kúb hocto gorí aiccó de meheman ókkol, ulamaye keram ókkol, maicáf ókkol, bekkúnor hañsé añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya onora ei nizor kimoti cómore business mocgul asé, kintu onora elomor muhábbotore zahir goríbolla buli koumore elomor torgib ar dusó fula gorí dahaibolla buli ei onora ze mojlisot házir óiyo, macállah, onora házir óiye mojlisore beca beci cúndor goijjé, alhamdulillah. Toi hulasa hotá óilde, Allah Rabbul Alamin asé, ze tarikor maze Rosul Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé mobus goijjé, ibar hañsé ziba kitab de faraiyé, asmani kitab, ibar nam óilde ki? Kuranor Mojid. Iba Kuran Córif nala ze? E Kuran Córifor maze foila cúrur maze nazil goijjé de ziba sura asé, sura iba, sura iba maze foila cúrur maze hoiyé de, "اقرأ باسم ربك الذي خلق." Nobi sallallahu alaihi wasallam ore hoó de, "O nobi, one foro, Porwardegar tuáñre hábar de, tuáñr Robor nam loiyóre asé foro." Tóile cúru Kuran Córifor nazil gorar cúru iba ki namaz foitto hoiyé, naki oinno imanor hotá hoiyé, naki oinno ebadotor hotá hoiyé, naki forar hotá hoiyé ze? Forar hotá hoiyé. Te yiánor icára gorí buzá de ayat, giya sura ibattú, foila cúrur maze Kuran Córifor nazil goitté, forare nazil goijjé, "اقرأ باسم ربك الذي خلق." Tóile yiánor maze namaz fora hoi faitto, ebadot gora hoi faitto, muamala gora hoi faitto, jihad gora hoi faitto, bibinno hotá ókkol hoiyóre nazil gorí faitto. Kintu Allah Rabbul Alamine ei fura ummot ókkolore, fura asé nizor bonda ókkolore asé, e hotár icára gorí buzáite fora hoóde yián age amolor, ebadotor age ki ówa foribo? Elóm táka foribo. Fora hoóde yiánore forile, zani faille, ciz yiánore amol goitte, ciz yiánore mainte asan ó. Tóile añára zodi fora fori zodi zani faijjí de óile, añárattú Allare sinte. Elóm sára Allare sini no fare. Elóm sára duniyar honó ekkán asé, honó cizore zani no fare. Etolla ei sura ibar, sura Alaq ibar sura cúrur maze Allar maze foila cúru Kuran nazil gorí faijjé maze Kuran Córifor maze foro loiyóre asé añára order goijjé. Ek. Dusra lombor maze ar uggwá ayator maze Allah taala formadde, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه." Allah Rabbul Alamine zedún Kuran, zedún asmani kitab, zetuwá nazil goijjé, sóhiba nazil goijjé, asmani kitab boro boro sairgwá, Ar bad baki ziín asé sóhifa, iín bóle nazil goijjé dé, ze nobiye ze language, ze báca, ze zubanoré hoitó, íbaré é zubanoré asé asmani kitab iín nazil goijjé. Bekkúnor kitaboré Arobi zubanor mazé ki no goré? Nazil no goré. Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamoré íbar zubane íbare zi hoitó, é zuban loi asé koum nobi banaiyóre koumor hañsé dóraiyé. Endilla Hozorot Musa alaihissalamoré nizor koumor loi ze hotá hoitó íbare dóraiyé. Endilla Hozorot Isa alaihissalamoré Ibrani zuban loiyóre, endilla Arami zuban buli hoó íbar, é zuban loiyóre, mani íbare ze báca hoitó, ze language use goittó, é language loi asmanottú kitab íba nazil goijjé. Tóile, alaiya, añáráre nazil óiye de íba óilde Kuran Córif. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kuraici hándani añárattú ki hotá hoitó? Arobi hotá hoitó. Te Saudi Arobot Arobi hotá hoitó. Koum Arobi buzái accíl. Etolla buli añáráre Kuran Córif ki zubanot nazil óiye? Arobi zubanot nazil óiye. Ehón yad dahái ar buzí de, ehón zodi, ehónor thaimor mazé añára hoói de íba Ruáingga zuban. Añárar koume añárar Ruáingga buli hoó, añára hotá hoói de íba Ruáingga zuban. E zodi e zobanat zodi añárar uore añára zodi nobi nazil goittó, añára zodi hás gorí nobi zodi aitó, añára hon zuban loi nazil goittó de, Ruáingga zuban loiyóre asmani kitab nazil goittó. Añára hotá buzí faijjó né hoói fari? Etolla zuge zuge on time situation saiyóre, wokto saiyóre, koum saiyóre, ek thaimor mazé hándan saiyóre nobi ókkol de faraiyé de Allah. Íinoré ze zubanoré ze koume buzé, e koume de faraiyé kiyá? Nizor Allar talim ókkol, Allar hedayat ókkol, nizor koumottú buzíte, zuban íba loiyóre asan ó, hedayat faite, Allaré sinte asan ó, endilla system loi de faraiyé. Tóile aziya añárar koum, añárar koum óilde añáráre Ruáingga buli hoó. Añára Ruáingga nize yó hoi, añára asolote Ruáingga yó. Yían honikka asé no hoi no faribó. Tóile ei hísabe añárar zodi aijja asmani kitab, añárar zibá Kuran Córif asé, Kuran Córif ibá zodi Ruáingga zubanot nazil óito, Ruáingga zubanot translation óito, añárattú Kuran Córif ibá buzíte, ki gura, ki bura, ki maiyafuain, ki morotfuain, ki amir sáb, honikkattú Kuran Córif ibár maána buzíte muckil óito no zai. Ehón añára nomásor mazé ki akile, cúru céc foijjonto nomásor mazé fottí zone Arobi hoó diya. Alhamdu Córif de foredde Arobi, sona foredde Arobi, sura foredde Arobi. Iínor maáni zodi añára buzítam, añárattú aijja nomásor mazé hoddúr hushu, hoddúr huzu, hoddúr añárattú enhemasor sáte nomás adai gorá zaito. Ziín no buzíyore zeddúr diyan lori zargói. Añí hoddúr age juar boyanor mazé hotá yián hoiyí. Ótolla zuban ói dibar zodi buzíle, maáni buzíte asan ó, maáni zodi buzí fare tóile, sisi añárar kodor gorá za, sisi añárar diyan za. Ótolla aijja añárar koume bade, añárar forisoy añára forai felaiyí. Aijja Ruáingga buli hoór, ta añárar koumor forisoy de añárar elóm. Añárattú zodi aijja Ruáingga elóm zodi, ibá zodi tákito, aijja añárattú honókiyottú ar uggwá báca loi, Rekain, Borma ókkolor, Borma asé, Rekain asé, Bangla zuban loi, Arobi zuban loi, oinno uggwá zuban loi asé, Ingrazi zuban loi, rait din mehénnot gorí asé, e zuban añárar zuban banaibálla eto beci hocto gorá no foitto. Ehón añárar maar fuattú foijjé de Ruáingga de tolla, añára Ruáingga zuban esposto buzíyo fari, hoiyo fari, zaniyo fari. E zuban zodi elóm zodi añára ze baki rakítam, añára cúrur moddé sinta yá goittam, añárattú Ruáingga koum, añárattú hoto zuban asé, añárattú hoto elóm asé, e sizi añára mehénnot gorí, cíkiyóre, e elóm yián loiyóre añárar asé, añárar hár Kuran hádisore, endilla asé, oinno elóm, sainsor elóm ókkolore, bibinno teknoloji ókkolore, Ruáingga zuban ma añára hoi faittam, buzi faittam, cóte cót percent manúic añára zate elómdar boni zaitam boi. Añára ze Ruáingga zuban ore asé, nizor elóm ore asé, fissar agonor zoriya, aijja añárattú oinno elóm loi tanatani gorí, oinno elóm loi tanatani gorí, nizor elóm añára loi, oinno elóm ore completely, perfectly añára Ruáinggattú koum elómdar uri no fare. Ar zuban cíki lowa de muckil. Furusta báca hono báca no zani, ere to sura báca buli zagoi. Zen niki ehón gaire lage mane hotá. Aijja Borma mane añára accílam de somot mane, añára Borma zuban cíkito zaitam, Rekain, Mog zuban cíkito zaitam. Aijja Mog ókkole Rekain Brain, Rekain state ore zaitam mane, utarattu kobza gorí to sar, utarattu loito sar, foila cúrur mane corot ki diye? Ere amade Rekain hotá hoó foribo, Mog hotá hoó foribo, Borma hotá hoó di bare, Taulan Chamen. Den cáme, ibáre ziyót diba laibo, ibáre sáza goribo, en hoó. Kiyá? Zubanore ítara zuban sára ki ói no fare, dec tái no fare. Te tóile añára Ruáingga zuban, ende Ruáingga koum forisoy dite, añárar forisoy ki? Añárattu kualor leká raikké ki? Ruáingga diya. Tóile añárar zuban, añárar elóm, inore kodor goille, añárar forisoy óile, automatically añárar identity ki óile, Ruáingga. Añárar Bangladec aiccé, Bangla báca hoóir, kessú kessú ikká tara Bangla hotá hoóir, ere Bangla hotá hoóir. Ibá kintu házar bosór hoóiba kintu añárar zuban no óibo, añárar Bangla, Bangali zuban añára buli no faijjum. Añárar koum, añárar elóm, ótole añárattú mehénnot gora foribó de, cóñr óite, dhoóñr óite, maiya óite, morot óite, sompunno bekkúnottú e Ruáingga language ibáre dase beci kodor gora foribó. Onorare añí kúlasa gorí hoitó sair, hotá lamba gorí no hoiyum, cómoi nai. Ótolla Allar mazé asmani kitab nazil goijjé de, ze nobiye ze báca hoitó, e bácarore dase Allar kitab nazil goijjé. Kiyá e bácarore dawot dite, koumore rasta dahá dite beci asan de ótolla. Aijja añárar koum, añára Ruáingga. Aijja añára zodi Ruáingga zubanor mazé Kuran Córif fori faitam, aijja añára Ruáingga zubanor mazé córiyotor mosala gin zani faitam, aijja añára Ruáingga zubanor mazé añárar ofis tákito, aijja añára Ruáingga zubanor mazé zodi sompunno ham ókkol, iskul ókkol tákito, bena gorí faitam, yíanor uore añára diyan ditam, añárattú aijja eto beci hotá hoó, aijja ore buzáite translation gora muckil óito. Yá añára Bormar decót táite Mog hotá no zanilam de ótolla, Mogor ziyán hoitó, yían hóbare maijjé de ótolla, zuban no zano dóriya, hók ói baade yó añárattú zulum há foijjé. Kiyá? Zubanor kodor no gorí de ótolla. Ótolla ei Ruáingga zubanor cúru óite zetará ze muhtaromin ókkole muasses goijjé, bena goijjé, inor dase publish goijjé, er language ókkolore toiyar goijjé, ítaralla beca beci dua gora ucit. Ar yíanore añárattú 100% nizor dilor mazé fakka gorí mani lowa foribó. Yían añáralla buli ehón foroz ói dóriye. Añárar zuban. Kiyá? E zubanore buzí de ótolla. Añára ze zuban buzí, e zubanore añárattú mehénnot gora foribó. Oinno zubanore mehénnot gorí de inde asé, en hoiba na, yá, oinno goijjó, hawaye miyuror fore hát hári hári lore gal lagai fare. Hawa guaye dhoóñr sonde dui kelas mare Bormar agor kitab mare ki accíl, gom sing accíl. Hawa guaye moyur cúndor lage hoór, moyuror fore gañti diye. Kintu ki gañta táibo né? No tákibo. Añára 2 din zodi Borma hotá no fore, Borma hotá fora no zaibo. Yáre Borma hotá añárattú fora giyé goi. Añára Bormese aikká Bormar college fori dotto mazé Borma hotá añárattú Bormai hotá hoi faittam. Era ehón dui házar, latta dui házar hotá hoi no fari. Kiyá? Añárattú hoi hoó nai de ótolla. Kintu Ruáingga zobin ibá, añárattú by birth to grave. Ói ide aduloti mori foijjonto añára Ruáingga zuban ibá no hoileyo, mori foijjonto mazé honikka fura de, tui kera asós? En hoile hoi faijjum. Farim de na farim de? Ruáingga zuban fore fore de. Kiyá añárar madori, mother language, mother tongue. Añárar zuban fore no faijjum. Ótolla añár torfóttu sompunno añárar koumore, añár koum fottí zonore request, ar asé de ki, añárar zuban na, añárar Ruáingga zuban na dase kene torki goríyore dase, fottí zon zon cíkiyore dase, añára kamiyab ói farim. Incállah, farim né ze? Allah pake bekkúnore dase, añárar zubanore torki gorí, nizor forisoyore dase, zubanore loiyore dibálla toufik ata formok.